Hello, sopite. Tuni hi lou lang pha louna, sot thim phat na chu lou langa kahung u ahin. Go ju chep chup jeng in, chia hi. Kingai hi jong le kingailu tah a, vaipho noiya kikipop mai hin. Lou lang pha louna hi sot thim lheh tah in thil muchi kibol ho, kiphut ho, kitu ho jong ichan chan apha ham ti jong chu update louna jong chu sot tan. Chu jong chu tunin hin veu hitin. Ana ve khom khom u hitin, apatna pat chaina gei. Lunglut tah in na veu te. Ka lhung hon tah e. Chi hi bu. Chilai bu jong hi gangchel a emergency a kana tun hon ahin. Hung khuhpi ta. Phat sot tah, toh dang dang a kiboi ji jeh a chu toh khat seh seh kitong hi ji lou jeh a chu. Hoi po va chu kihung pha man lou hin. Sei bang va chu laiya bu jong kho emergency a. Thinglhang pa bu mong mong a kigong a kibol ahin. Thihkil ti ho khat kiti jong kijaosah louva. Gamkhao gui ho ahilou le thihkhao ho a. Achung jong kho plastic ahin. Tua hi asunga hi. Phul thatna. Tong the hi tai. Gangchel a nilang khat kah a chu la kisung doh a bang ho jong. Kia chu bol thei thei a kibol a. Chu lai a hung hi toh lhon a chu. Go lhana ding asunga. Lungmong a go ga lha a cha ga ki omna ding ti ho ahin. Tuin muchi chivo ahilou le thilphung ho masanga ana kiphut, ana kibol ho jong chu update louna jong chu sot tan ji ho jong chu. Ina vet khom khom diu lunglut tah a patna pat a chaina gei. Ichan chan apha tam. Ipi pi chu aga lo thei hitam, neh thei hitam. Ti ho jong chu ina vet vet diu ahi. Hai, jinla kithe ho che hite e cho hi. Jinla jat apot toh pan pan e. Tui mama ahi jinla hi. Adeh deh a bongsa toh. Kei a sa jao tei tei. Jinla atui e. Ahin sa jao le atui deh seh ni ti e. Ama jong hi lungdong ahi ti. Thao hen hun in lang na kat doh le sa jeng, sa jeng ei ti a ei phul phul jeng. Sei lai chan a ei la kikhoh cheh, kikhoh cheh. Nung thu hi poi, alol kon jong. Jinla. Cho hi, itia ne na the tai. Phakhat ho lhing te dem. Jinla hi le gang tah a kidoh ni phat suh pai chu na. Ama hi gang pen. Tua hi ni phat bep siu lai hin. Chomkhat um be kit le pa pai kit ding, tah lha pai kit ding. Ban ban a in vet diu hi dang jong ipi um am. Lai to sisi ho a hi jinla a the ahin. Lang sisi a ho khat ve jinla a the na khat ve jong hi. Kila doh ahi tai. Kibotna ahi tai. Lai sisi hi jinla ahi tai. Bu kibol doh chu iti num a num tam, na vah ahi tam. Bang jong, chung jong, plastic. No budget, low budget jong hilou, no budget mong mong a bu kisun e. Sum lut lou, nilang khat lutna. Mai hoi ong hoi thei thei te. Ahile aban na che kit utin tua hi changmai chu ichan apha tam, neh thei ham iti ham. Changmai section lang ga jon kit ute. Chilai pa bang hi ga hi lai. Ga am. Ga e ti e. Acha. Ga phit to u. Nasan gu mai mai. As, ani au jat ho he. So. Se ni, chulanga. Halalala, thanom um le. Thanom um mama jing e. Lang ho jong. Aneo jat ho, atui ho hi. Chulanga jong. Langa jong. Changmai section lang ilut u hi tua hi. Ban le dang khat ivet kit diu hi. Chu vang hi neo jep jep nalai in. Lo pan tau te, changmai. One. One. Two. Three. Four. Lo in tu. Chilang noi langa. Chijat hi kilheng doh e. Tam vang atam hih lai e. Juh gun di hi jong le eineh kham set hi. Alen pen khat maicham a dinga ahoi hi a. Chori in hi phat na hi ama hoi lung kisuhthim ta hi. Jong le iba ilo diu ham. Chori maicham a dinga kihoi chu. Amaho le Pathen kikah hitante. Nati lou ha ve pi. Cho hi aneo ho ahin atui te hi. Cho hi tui bep seh u hi. Changmai hi alet behseh jongle, tui thei behseh lou. Tua hi aban, muchi dang ho iga vet kit diu hin. Malcha lei lang ham khat ga vet diu ham ti chu. Che kit taute. Malcha lah ho cho hi hitan. Cho hi le malcha dong. Aha, pah lheh jeng e. Van langa kikho to ho ahi. Ga vom set set kit. Cho hi malcha dong ahin. Cho hi van langa hiti kikho to jeng uve. Amin jong kahe he. En jang keh he. Cho. Malcha pom ho ga pan pan te. Cho hi lou kap ding ngai tante. Malcha lei lah lang ho hin. Akiphut thah ho jong pah pan pan jong um te. Lang gei gei a kho e. Pura rao nga kho. Cho akiphut thah ho hi te. Cho hi. Cho ho. Toh ding hen, toh ding hen ihi jeng e. Cho ho jong hi. Hamsi hampa. Bo ding hen ihi te e. Malcha lei jong. Ahung ga lang le. Ban teng jong phat a ina vet kit diu hi. Malcha lei lah ho hi langa pat a khu hiti khu. Rao nga hi nge. Lang gei a hin kijui a. Langa thingkul abul um na ke. Langa thingbul. Hiti hin kive le. Cho hi le akiphut thah ho ahin. Line line a hiti hi. Line kitup chet chet na hi kiphut na hi. Chi hi hi le donkho. Watermelon. Eineh kham. Ti a chu ga kiki. Tu ahi, tamtah jong hi, hi chi. Lit pan ta e. Donkho ahi. Tun aban lang achom lang na ve kit utin. Chi hi hile belep. Jam pan pan te e belep jong. Anung hi sang tah tah a ka kho lou mong hitai. Nem cha cha a jeh chu ama hi gangchel chel a tah lha pai ji hi jeh ahi. Adong dong chu lo doh thu thu ding, ni khat ni ni ka a jong tah lha ji a neh thei hi ji talou. Adong a neh thu thu ding hi a, anung jong hi sang tah a kikho lou ahitai. Line a hi hiti a hi lampi chin chin a hi. La khu hiti a khu hin kan gol to peh hi. Chu hi belep. Chu hi i dam uva hile aga ting le ban ban a in vet diu hi. Tua hi jin la abon a lai hin tu peh na hi thil dang ho hi lhung behseh lou vat jep jep na lai hin. Langa khu hile, langpa khu le anjang lei lang hin, anjang lei lang vang khu akisuh ngim, akilhong ngim lang le ana ve tau tin. Malcha ho jong chu avat jep jep na lai in anjang lei lang khu le kisu ngim lou lai hin lang khu hin kilhou ngim in tin. Lang ho khu, chi ting le chun in vet diu hitai. Tua hi jin la toh. Jin la toh hin changmai ahi kham kham hi. Kipuh ding hita e tuni a dinga hi. Adang aban ting le hung lhun lang le ina vet kit diu hin tin. Thanom tah in pan la jing u tin. Ave jouse chunga jong kipa thu kiphong in aban jong le pan nasatah in na la khom u te. Imachal jing na diuvin damsel cheh un.